Nunga tutu, doli, hujalo hami i ma tuhor ni borunta. Ala sisada boru ma hape hita, mulai partingkian on sahat tu ari na naeng ro. Jadi tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian tuhor ni borunta i, dohonon nami ma tu hamuna, haha doli, asa sisada tangiang ma hita tu angka tingki na naeng ro. Anggiat ma unang manarita tondimuna, molo tung pe manarita badanmuna. Asa tung songon on pe na boi tarpatupa hami songon tuhor ni borunta, horas ma hamu, haha doli na manjalo, horas ma hami anggi dolimuna. Jala anggiat ma di pinta ni ulaonta mulai tingki on, molo tung pe tutu hamuna di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di pudi, hamuna ma di jolo, hahanami. Asa horas ma hamuna hahanami, horas ma hami anggi doli, botima. Pasahat hami. Aha, pahompu nami, songon nidokkon ni situatua tutu na mandokkon, hot pe inna jabu i, hot marbulang-bulang. Tu dia pe bere i mangalap boru, tongtong ma i boru ni tulang. Bulung na martampuk inna bulung ni simarlasuna. Nga dipasahat hamu sinamot na godang i tu hami songon hara parundumuna, dohonon nami ma tutu hata pasu. Jadi di hamu anggi doli nami, sebelumna pe nga ro hami tu jabumuna mandapothon hami, ala di bangga ni roha nami, songon tulang ni i ma nion borumuna on. Na marsimotoan roha be hita anggi doli. Sai songon pangidoanta i ma nian tutu nion berengkon dohot hata ni pendeta nangkin tu berengkon. Au adong do tongtong dohononku hata ni pendeta i mangingkopi. Nangkin dibilang sama kamu bere, hendaknya kamu harus jadi keluarga yang baik. Ya, bere, bahwa kamu itu adalah seorang yang tangguh, yang takut akan Tuhan, yang bisa mengayomi boruku ini untuk di keluargamu dan masa depanmu. Jadi tu ho pe boru, dohononku do, au ma bapamu. Pos rohangku tu ho. Boan berengkon tu tonga-tonga ni habatahon do boru. Molo tung adong pe permasalahan-permasalahan rumah tangga boru, au ma bapamu pangalualuanmu. Siap ma au disi boru. Unang sahat tu hula-hula boru. Na manjangkon hami dohot berengku. Jadi sahat-sahat ni solu ninna, sahat ma tu bontean. Sahat ma hata na uli tutu, asa anggiat dijangkon berengkon dohot borungkon, asa anggiat muse tu rumah tangga na denggan. Tarsongon i ma. Gabe ma, ia. Jadi asa marsijalan hami, amang parmusik nami. Ketemu jo na hombar. bahasa Indonesia agak kurang lancar kan gitu. Jadi maklumi aja lah ya. Biarpun kadang campur sedikit nggak apa-apa kan. Buat bapak, orang tua dari lae dan iboto kami, kami hadir di sini hulahula kalian untuk menyampaikan namanya dalam orang Batak ulos parcamot. Ulos ini kami kasih sama bapak, janganlah bapak lihat dari nilainya, tapi ketulusan kami ngasihkan sama bapak supaya Tuhan memberikan berkatnya melalui ulos ini. Jadi harapan dan doa kami biar bapak ke depannya makin sehat untuk mengajar-ajari, menasihati lae dan iboto kami. Jadi panjang umurlah bapak sama keluarga semua, sama anak cucu. Jadi biarpun kayak gini yang bisa kami kasih sama bapak, senanglah hati bapak ya. Permusik. Gabe. Musik. Iya. Baru ma. Laeku. Jadi songon i do di laeku ate dohot ito. Au mansai las roha nami dung marsitandaan hita lae, pintor pangkataion lae marbasa Batak. Jadi makin semangat do tong hami lae. Alani pangke ni lae marbasa Batak, semangat nami balga hian. Jadi nang di ito. Jadi songon i do lae. Disi marsitandaan hita lae sahat tu partingkian on, tung mansai memang pasupasu ni Tuhan do rasa hami, boi hita mardame sonang do hita di saluhutna rencananta on. Jadi pos do roha nami lae, di na ro hami hulahulamuna, tung songon on pe hami lae, memang na pogos do hami lae, sian pomparan ni ompungku sahat sonari. Alai pos do roha nami lae, dung di kehadiranmuna on, ba, jadi berkat ma tu keluarga nami. Jadi tung songon i pe na boi tarpatupa hami lae ito, ulos sitorop rambu, anggiat ma tu ganjangna ma umurmuna, tu toropna ma angka pinomparmuna, anggiat marhite ulos on, dipasupasu Tuhan ma ulos on, boi hamu gabe keluarga na bahagia tu angka tingki naeng ro. Asa tung songon on pe na boi tarpatupa hami, hata na uli, hata na denggan, Tuhanta ma na pasingkophon. Horas ma lae na manjalo, boti ma. Emma tutu. Iya, parmusik. Horas. Songon i ma tunggane. Masuk ma. Buat lae sama ito, lae, sebenarnya pakai bahasa Batak biar tahu aku ngomongnya kan. Tapi aku tahu lae kurang, belum pandai. Jadi harapan kami lae yang paling pertama di perjumpaan kita kali ini, nanti tahun-tahun depan lae harus bisa lah bahasa Batak. Itu harapan kami. Jadi buat laeku, Jujur lae sama laemu Parendi, sama inang baomu. Lae. Sesudah aku kenal, kami kenal lae, tidak ada yang mengecewakan kulihat. Jadi harapan kami sampai selamanya lae sama kami keluarga semua bisa saling mengerti, saling mendukung. Mudah-mudahanlah Tuhanlah yang memberkati lae sama itoku. Anggiat dalam keluarga ito lae saling merasakanlah, saling membangun, saling menghargai. Jadi nang songon i do ibotongku. Hami ma natorasmu, lungun do rohanami ito, sarupa hamu na dua. Naung mendiang natorasmu na dua. Jadi sai hubereng mulai sian tahun kelahiranmuna, tanggal terjadimuna, sahat tu rupamuna. Memang na berjodoh do hubereng hamu. Memang Tuhan do na pajumpangkon hamu. Yakin do au disi. Tuhan yang menjumpakan kalian. Karena kulihat tahun kalian tuh sama. Jadi harapan kami lae, mudah-mudahanlah kita saling menjaga persaudaraan. Pokoknya kalau lae sama itoku udah bisa akur, itu yang paling besar harapan kami. Nggak usah pikirkan sama hula-hulamu, entah apa, entah uang, tidak perlu itu. Yang penting satu keluarga kalian akur, itu yang paling besar buat kami. Jadi sedikit pun ucapan dari kami, kalau laemu ini nggak pala banyak ngomong, udah tak kenal lae. Jadi biarpun aku sendirian yang kasih nasihat sama lae, itulah dari kami berempat ya lae. Jadi harapan kami lae, Tuhanlah yang memberkati orang lae sama itoku. Pasohotku ito, ingkon boru ni raja do ho alana iboto ho do parkeluargaonta ito. Mulai sian na gelleng ho nga iboto ho roha. Jadi ito, unang ma pila ho tu keluarganta dison. Alai memang ito, mulai sian na gelleng ba sioloi poda do nian ho ito, hubereng do ito. Jadi pos do rohanami tu ho ito, unang be berubah sipatmi. Na denggan i tetap ma partahanhon, asa las rohanami tu angka tingki na ro. Akur-akur ma hamu di Pulo Batam an angka na marpariban, baru las ma rohanami, panjang ma umurnami tong. Pajumpang hita tu angka na tingki na ro, pasti di bagan hahipason. Molo adong angka persoalan, lancar-lancar sude angka parkeluargaon, pasti parhahipason ma hita tu angka tingki na ro. Asa songon i pe ito na boi tarpasahat ahu hata. Ingot ma poda ni bapakta dohot omakta i da ito. Nah, sibotoluhon ma ho da ito. Ya, jadi songon i ma hata sian hami. Tuhanlah yang memberkati orang lae ya. Jadi baen ma lae, permisi nami. Mengerti adat Batak. Nanti kalau ada adat besar lae, nggak bisa hilang ini lae. Karena satunya selama hidup lae, satunya ini. Kalaupun lae bisa beli yang semahal dari ini, nggak sama sama ini lae. Jadi lae, jagalah ini. Pokoknya simpanlah dengan baik ini lae. Nanti suatu saat pasti sangat berguna. Jadi biarpun nggak mahal harganya ini lae, nilainya ini sangat banyak, sangat besar. Jadi percaya kami bahwa lae akan menghargai adat Batak, gitu juga dengan itoku menghargai adat Nias. Jadi Kami yakin lae, sedikit pun yang kami bicarakan, tapi pasti udah ngerti lah ya. Jadi kusampaikan ma sampe lae ini. Eda, edangku, adong dison dipatupa hami songon eda, sai anggiat ma pake eda, punna denggan. Sai anggiat ma keluarga na berbahagia hamu di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi di adopan ni Tuhan. Sai hatop ma hamu dijinjing andarmuna tu joloan ni ari on. Pake hamu ma tu na porlu da eda. Marhite ulaonta di bagasan sadari on, dipasu-pasu Tuhanta hita boi di bagasan hadameon, di bagasan las ni roha hita. Di pintar ni rohanta martangiang tu Amanta Martua Debata, anggiat ma antong saut keluarga ni laenami dohot ibotonami tu keluarga na bahagia. Jadi songon i ma antong, masiringan ma tondimuna di hamuna angka na mariboto, ibotonami. Ba, sai anggiat tu joloan ni ari on, sigampang sijual hamu tu joloan ni ari on, dapot angka pansarian na uli, dapot angka silas ni roha tumpahon ni Amanta Martua Debata. Jadi dung hupasahat hami ulos herbang on, herbang ma di hamu panggabean, herbang ma di hamu parhorasan tumpahon ni Amanta Martua Debata. Songon i pe angka hasahatan ni hatanami, horas ma di laengku, horas di itongku. Boti ma. Parmusik nami, baen hamu musik i. Jadi, haru ni lae. Kami dari hula-hulamuna sama juga minta doa sama Tuhan. Satu jalan, satu iringan kita pada hari ini di pernikahan anak kita. Biar Tuhan mengasihi apa keperluan anak ini dan mengiringi ke mana pun dia pergi, tetap sehat dan semoga dia panjang umur. Jadi di lae, kami nyampaikan ulos ini, itu tanda las ni hati kami untuk membawa kalian itu ke sama Tuhan, ya. Semoga lae itu panjang umur dan tetap sehat walafiat, ya. Kami sampaikan ulos ini, semoga Tuhan meridhoi kita masing-masing. Pasahat ma. Amang parmusik nami, baen jo di hami gondang i. Tapasahat lae tu Amanta Martua Debata. Na totop mandongani hita di bagasan sadari on. Sian rencana demi rencana sahat tu sadari on dipatulus ulaonta. Anggiat ma tong tu joloan ni ari on masiringan tondinta sahat tangiangta tu anak rongkota dohot tu iboto nami on di pangidoanta. Sitibu gabe, situbuan anak, situbuan boru, jala tu tiurna angka pansamotan di halak on nang di hamu bere nami. Semoga ma sehat-sehat hita, biar bisa kita mengajarinya dan membawakannya sama Tuhan, biar dapat yang kita cita-citakan. Nah, tung songon on pe ulos na hupasahat hami, las ma roha ni lae. Wah, baik, rekam musik. Masuk ma muse. Tapasahat tu Amanta Martua Debata na mangalehon hatiuron ni ari di hita di bagasan sadari on, itongku. Di las ni roha nami di haroromuna na sairing satangiang hita mambuathon laengkon dohot edamon na gabe asa anggiat nian tarpasupasu di Tuhanta. Jadi di marhite i ma asa hupasahat hami ma ulos tu ibotongku, herbang ma tong barita gabe, herbang barita horas di itongku, tu ganjangna ma umurmu, tu timbona ma angka haduan, angka pansamotan na uli silehon ni Tuhanta. Tung songon i pe ulos na hupasahat hami, manjangkon ma badan, manjangkon ma partondion ni ibotongku. Horas ma ibotongku, horas hami saluhutna hulahulamuna. Boti ma amang parmusik, baen damang ma na uli. Jadi songon on do laengku. Hami dung huboto hami kabarna lae na mangalangkai lae nami on, sasintongna lungun do roha nami lae. Anggo na pinain lae, lapatanna mudah-mudahan ma lae dung tarpasupasu anggi ni lae on, pintor mangihut ma lae. I do tangiang nami lae. Amin. Asa lae nami on pe tong dung gabe lae marhasuhuton, tamba bahagia ma tong lae nami on nang saluhutna keluarga. Jadi unang bereng lae sian nilai ni ulos on, unang on bereng lae. Sandok ias ni roha nami do berengonmuna lae. Anggo ulos on do na boi tuhuronta, na boi gantionta do angka ulos on. Alai molo nga ias roha nami lae mangido tu Tuhan i, pos rohamuna. Ai parhitean do anggo hulahula mangido tangiang sian Tuhanta, sai na pasahatonna ma i tu hamuna. Asa horas ma laengku di na manjalo ulos on, anggiat ma tiur-tiur parkarejoan ni lae dipasupasu na nidok ni lae. Asa anggiat dapot ma jumpanganta tu angka tingki na ro, silas ni roha. Horas ma lae na manjalo, horas hami na pasahathon. Boti ma. Emma tutu. Las ni rohanta di bagasan sadari on, nunga boi hita jumpang di bagasan las ni roha. Marhite las ni rohanta i, anggiat ma antong masipaolooloan, masitariktarikan tondimuna, tu dipasupasu ni Tuhanta, rap bahagia hamu tu hari depan ate. Jadi marhite i ma ito, dohot di laengku, hupasahat hami ulos sitorop rambu siganjang rambu. Anggiat ma antong tu torop ma angka pinompar di hamuna, tu ganjangna umurmuna, silehon ni Tuhanta tu ari na naeng ro, jala tiur-tiur angka pansamotan di hamuna. Nila ni ulos on unang bereng hamu da ito, alai on ma panjaloonnami di tangiangnami tu hamuna keluarganta saluhutna, asa anggiat tu joloan ni ro dapot bahagia hita saluhutna, boti ma da ito. Jadi jalo hamu ma ulos on di bagasan las ni roha, parmusik nami baen hamu ma na uli. Jadi songon i do di hamu hulahula nami. Molo naung na tahata i, ba nunga sahat be raja nami. Ompung si Tirto. Jadi dison hami nuaeng di adopanmuna, i ma hulahulamuna, naeng pasahathon ulos tu hamu lae dohot di ho ito. Anggiat ma di pangidoanta di bagasan sadari on, i ma di anakmuna dohot parumaenmuna, i ma lae dohot iboto nami. Anggiat ma sisada tangiang hita tu angka tingki naeng ro. Ala hamuna do boru nami na boi maniroi hami. Nang songon i maniroi angka lae dohot ibotongkon, pos rohangku lae dohot di ho ito, tu angka tingki naeng ro, sisada tangiang hita, sisada pangidoan tu Tuhan i. Tung so adong pe na hurang lobi di angka naung salpu, na denggan i ma tapareai tu angka tingki naeng ro, asa anggiat tarpasupasu ma hita marhite pasupasu na sian Tuhanta, asa tung songon on pe na boi tarpatupa hami lae. Las ma ni roha ni badan nang tondimuna. Horas ma hamu na manjalo, horas ma hami na pasahathon, boti ma. Jadi songon i do di tong di laengku, Ompung Mika dohot di Ompung Tangkaboru. Lae dohot di ho ito, ba, balga situtu do rohanami di haradeon ni rohamuna laho patuletulehon parkeluargaon ni ibotonami dohot laenami. Hinorhon i do lae, di naung mardos ni roha hamu na marhahamaranggi. Mauliate godang ma hupasahat hami tu Tuhan i, anggiat ma di tangiangnami lae, siganjang umur, sitorop pinompar ma hamu tu angka tingki naeng ro, tu hipasna ma hamu lae na laho mandalani ngolungolumuna, Tuhanta ma na mamasumasuhon saluhutna parkeluargaonmuna, parianakkononmuna, nang parpahompumuna, nang songon i na niula tanganmuna, Tuhanta ma na mamasumasu, asa tung songon i pe hata sian hami lae, dohononnami do, tung songon i pe na boi tarpatupa hami ulos tu hamuna lae, Tuhanta ma na mangulosi badan tondimuna. Horas ma hamu na manjalo lae, horas hami na patupa, boti ma. Iya. Di hamu di berengku dohot borunami. Dungkon so huboto hami bere, ro hamu sian Siantar laho manjumpang hami hulahulamuna. Tung mansai balga situtu rohanami bere, nang di ho boru. Tontu sahali molo hami marpingkir on dope ra parjumpanganta. Alai boha bahenon bere, tung pe songon on partupa ni ulos na pasahatonnami, dohononnami do tong, ndang ulos ni lae ulos i na laos sibereonmuna, ate bere, pos do rohanami. Anggiat ma Tuhanta ma na mamasumasu pardalananmuna, dijolani pardalananmuna molo tung andigan pe hamu mulak. Anggiat ma Tuhan tong na mamasumasu saluhutna pinomparmuna, dipasupasu tong nang na niula tanganmuna. Asa marhite sian i ma tong, tung pe adong parjumpanganta tu angka tingki naeng ro, parjumpangan las ni roha ma. Jadi pos rohanami bere dohot di ho boru, tenggeng saur matua ma hamu paihutihuthon saluhutna pinomparmuna, asa horas ma hami hulahulamuna na pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu on. Horas ma hami na manjalo, mangalean, boti ma. Ima tutu, bang. Musik. ni laengku dohot ibotongku. Dison hami saluhutna ompunta na martinodohon. Jadi hamu ma antong sian hami, hami ma sipaidua. Jadi sampudan ma ompunta kan, Ompu Sampo. Jadi di bagasan las ni roha hami ito dohot lae mangiringi parnikahanmuna apala di bagasan sadari on. Anggiat ma antong lae ito, alai pesanku tu lae ate, lae, ba sekali kita jumpa, jangan lagi kita berpisah ya. Ya lae ya, harapan yang paling banyak kami doakan. Ditambah itu nanti kami doakan punya anak, punya boru yang paling semangat bisa jadi apa, panglima ya. Ya, oke. Anak perempuannya jadi dokter. Gitu. Jadi berarti dari awal teruslah hati-hati ya. Jaga terus apa itu, kelestarian keluarga itu. Biar bisa itu nanti tercapai, pasti tercapai. Itulah doa kami sekali ini. Jadi, di hamu hulahula nami, annon ma umpat angka tulang. Sama semua itu teman sekampung. Ale, ale. Kami bawa pulang. Itunya, bahwa kami itu bersih hati, ikhlas mendoakan kalian itu biar tercapai itu nanti yang kita bilang tadi ya. Tapi yang utamanya rukun dulu kamu berdua ya. Cuman sama itunya aku pesankan ya, baik-baiklah sama keluarga ya. Jadi kayak ginilah ulos yang kami apa itu kasih nanti, tanda mata untuk hati kami bersih, itu aja lah. Jangan nilai-nilai ulosnya itu kita apanya. Semoga nanti ke depan, hari depan bisa kita bertemu lebih bagus ya. Ya, oke lah. Jadi tung songon i pe ulos na hupasahat hami ito, mangampu ma badan, mangampu ma tondimuna. Anggiat ma situbuan laklak, situbuan singkoru di dolok ni Purbatua. Situbuan anak ma hamu antong ito dohot laengku, donganmu ma antong saur matua. Jadi niusung palangka ma inna tu aek siborotan. Ia tusi ho mangalangka iboto lae, tusi ma dapotan pansamotan. Ia hupasahat hami ma antong tu hamu ulos on. Anggiat ma tu joloan ni ari on poltak mata ni ari, binsar mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu anak na gabe raja na marsala dohot boru na gabe panungkunan. Jadi sahat siholu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu ho lae dohot ibotongku. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Tumpahon ni Amanta Martua Debata. Horas ma hamu laengku dohot ibotongku na manjalo. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna. Songon i nang angka aleale na dongan sahutanta na adong di Lobutolong on. Mauliate ma amang parmusik, baen ma di hami musik na uli. Dipantabi ma hami di tulang nami, hulahula nami saluhutna, asa burus jolo singkop hami raja nami asa tu hamu. Sonari hupasahat hami ma tu pariban ni pariban nami, pariban ni na muli. Sahat tu pariban ni pariban nami. Pariban ni na muli, sahat tu pariban nami. Parlumpak ngolu, Pung. Oke, anggikku dison. Nangkin huboan, nangkiningan di adat sadari on, papaboru ho anakku dohot parmatuan i, alai anggo sian tondongta on, ba anggikku do ho. Jadi manang na beabe anggia songon na hami dison, hami angka kakakmu dohot angka adik-adikmu dison, songon do hita angka na marpariban saluhutna. Jadi tung songon dia pe na boi tarpasahat hami tu ho anggi dohot tu ho amang, las ma rohamuna ate. Sian hami angka paribanmuna. Jadi tung songon i pe hata sian hami paribanmuna, ala didokkon anggikku nangkin di husimpul da be tu anakku ninna. Adong do cenderamata na bang na so pasahatonku tu anggikku ninna, anggikku nangkiningan. Jadi tung songon i pe annon dipasahat annon anggikku, las ma rohamuna. I ma jo. Hami sude, pariban hita de. Adalah kakak-kakakmu ya, udah kenal kan? Jadi, nga godang nangkin hata na uli dohot hata pasu-pasu na dipasahat ni pendeta tu hamuna, jangkon hamu ma i. Semoga rumah tangga yang bahagia, langgeng kalian ya. Selalu andalkan Tuhan dalam setiap kehidupan kalian ya. Jadi ini ada sedikit cenderamata dari kami semua kakak-kakakmu ya. Dipakailah ini ke hal yang bagus ya. Semoga bermanfaat. Amang parmusik na malo, manortor ma hami angka pariban dison, tandang ma jo musik na opat tusi. Iya, gabe ma jala horas. Amang parmusik nami. Gabe. Ro angka pariban ni ibotongku on. Gabe raja nami. Ingkon huajari do, huajari hami jo anggi nami marjoget inna. Iya. Iya. Oke, baen jamang ma na hombar. Horas, horas. Wah, nah. Aku sih dong, aku. Iya, oke. Dohot bona hulanami, dohot bona ni arinami, sahat tu hulahula na martinodohon, asa sarampak masuk ma hamu rajanami. Terima kasih untuk hari ini, di mana hari yang cerah Tuhan berikan kepada kita, sehingga kita dapat berbahagia dan bersukacita. Mulai dari gereja tadi sampai sekarang, seluruhnya meminta supaya keluarga yang bahagia. Itulah keluarga. Ya. Di dalam keluarga banyak masalah, banyak problem, tetapi biarlah satu. Sebab sudah disatukan. Yang dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa diceraikan oleh manusia, kecuali oleh kematian. Jadi itu makanya hami sian tulang, ingkon diboto bahasa Batak. Molo hami mandokkon, jadilah keluarga sebagai teladan. Jadilah keluarga yang bahagia, yang patuh kepada orang tua dan juga terutama patuh kepada Tuhan. Bahasa Batak dohononku, sai tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu tubuan boru di Purbatua, donganmuna ma i tubu saur matua. Hubuat hami pe ulos, ulos itu sebagai cenderamata. Ya, jika pun sampai nanti di perantauan, ulos itu disimpan, bisa dibuka. On ulos sian tulang, on ulos sian on, ulos sian on. Menjadi suatu, membuat suatu pernyataan itu, on ma ulos on di tingki pesta pernikahan kami. Jadi kami harapkan sekali menjadi keluarga yang baik, menjadi keluarga yang bahagia untuk hari esok. Begitulah doa kami untuk kalian berdua. Terima kasih ya. Selamat menempuh, selamat berbahagia. Tubu ma tampunju lombu ni pinasa, tubu ma anak di hamuna na bisuk dohot boru na uli basa. Asa pusuk ni jabijabi ma tu pusuk ni simarlasuna. Nunga sude loloan na torop mangido hata pasupasu hata na uli, sai dipasahat Debata ma tu hamuna pasupasuna. Sahat sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat hata na uli hata na denggan, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma sahat. Ka digat-digat tutu di tano marhahamaranggi. Antara adong songon on memang kan saotik on. So tumpolan do gabe pangalului rohamuna. Kebetulan ada tulang do hami. Kan? Nian rap hulahula di son. Alai parjolo minta maaf jo tu hamuna manang mangalap hata, mangalap sangap. Molo tung gabe panulak tondi hami so tung gabe mangalului rohanta ke. Jadi mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di saluhutna. Parjolo sahali Pak Robi dohot Pak Rendi. Ate. Parjolo do annon tu ahu jo tu pasahat hatangku tu na dua. Ipasahat tu berenami si Rina, ison dohot si Jiga. Mauliate ma ale. Pak Robi dohot Pak Rendi. Ison si ahu na dua, ison. Dia masih Robi dia. Pak Rendi. Mauliate ma di hamu na dua ale. Huingot do hatangku tu hamu na dua di tingki parlaho ni ibotonami. Huingot do i, aha ma hatangku tu hamu na dua. I ma da, ala holan hamu, ala hamuna ma na tininggalhon ni ibotonami on. Hape dua nai on boru ndang marhasohotan do. Alai pos do rohangku di hamu na dua, molo jumpa tingkina marhasohotan ibotom on, ingkon denggan do patoreonmu, i ma hatangku. Ate, Pak Robi dohot Pak Rendi. Jadi na olo disi, apalagi tu hamu borungku na dua. Molo adong pasoal na dua on, anggo denggan do hamu na dua, ndang jadi adong na masalah. Pos do rohangku di hamu na dua. Ate, borungku na dua da, Mak Robi dohot Mak Rendi. Hubereng do i, borungku hasianku. Angka parbue ni angka pangalahomuna hubereng do i na. Anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, labu tamba ma sada ni roha di hamu. Jadi sidohononku tu hamu na dua, sada nai on. Ise sada i, si Denny ma on. Jadi na olo di hamu na dua, hamu na dua do pokokna. Molo angka ibotom on dohot laem on, boi do arahononmu on, lae naeng muli anggim, lae naeng muli paribanmu. Pokokna kuncina di hamu na dua, asa denggan on marhasohotan dohot si Denny on, denggan patorehon. Nga las be rohangku, berengku, nga las be rohangku. Ndang pola tangis be ahu, daong. Oh, jadi songon on. Huboto do i. Inna rohangku ndang pola marigak-rigak bulung ni bulu ahu disi. Jadi na hudok disi nga songon i jo marbege, nga songon i jo na si sodia, si Asi Berliana. Marpos ni roha na di Tuhan i, ingkon hatop do ro sian roha ni tondi. Jadi na hudok disi apala ho i dapothon ho mandokkon i, ima. Lamu tamba adong ma beban di hamu na dua-dua nai mon. Naeng sipatoreonmuna. Pos do rohangku disi sian hami angka tulangmu. Bereng jo angka tulangmu on, marlas ni roha mamereng hamu na dua. Las ni roha nami pang mamereng hamu. Dapot do di hamu na dua. Baliga pagabe na tinabotaboan. Arimu na dua do gabe. Molo tongtong do hamu marsipaolooloan. Ima sian hata ni tulang. Jadi tagan sai pasahat hami hata pasupasu tu bere nami si Rina dohot si Jega ison. Inna rohangku pingkiri sadari on amang te. Huingot hatangku i tu angka berengku na dua i. Dua nai ibotona. Dua nai do be tong, ndang adong dope songon i kejadian si aha, si Berlian ate. Na dua on do huingot. Jadi baen pe de. Mauliate ma di Tuhan i. Disuru hamu na dua da Pak Robin dohot Pak Rindi. Molo sala do anggimi anju. Jadi ulang holan anggi manganju, manganju anggi pe boi do manganju. Ate Pak Rindi. Ingot i, Pak Rindi dohot borungku. Las rohangku mamereng hamu na dua. Jadi mauliate ma. Anggiat ma i hata ni tulang i marparbue i tu bagasan rohamuna. Dilupahon ma i tu bagasan rohamu. Asa tarpasupasu hamu. Ate berengku da, las rohangku disi. Jadi nuaeng pe. Songon on ito, Rina. Nga loja au, Rina, ate. Naeng marbahasa Indonesia do nian. Ate gabe suda. Ndang boi, jadi marbahasa Batak ma ate. Pasahat ma, hubege na tadi dung sahat hami dison. Bah, nga ro hamu tulang i na si Jega. Ah, mauliate ma Tuhan i. Atangkas do hape diboto imana marbahasa Batak, inna rohangku. Jadi nuaeng pe. Ai dok damang nangkaning, ampara nami di ligat-ligat tutur hulahula. Molo na markeluarga on, ndang adong margoar na tammat. Antong songon dia do militer di bagas do. Ingkon dos rohamuna. Dos do rohamu. Asa adong dapot rejeki angka na denggan, molo lam dos ni rohamuna, aha pe na masa ndang terjadi. Dos rohamu. Pos rohangku disi, di parbue ni angka hata pasupasu i, asa angka hulahula saluhutna. Jaloonmuna di angka denggan. Pamasuk hamu tu bagasan rohamuna. Asa hami angka tulang, angka hata pasupasu, angka hata na uli. I do tong. Jadi ndang pola godang na biasa sidohonon. Apalagi songon nuaeng ndang be. Ai marinternet marbuat be boti be tong. Berarti ndang pola godang, godang, godang kabaen tu sana. Nga usaha be habis. Kan i do. Di na hudok disi mauliate ma Tuhanta, mauliate ma. Di ho ito, anggiat ma keluarga na bahagia ho. Sai pasupasu Tuhan ma. Songon nidok ni natuatua ma dohonon. Pinantikhon hujur ninna i jolo di tapian, manang tu dia ho mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Tuan laklak, tuan singkoring do di Purbatua, tibu ma ho, berengku dohot ho, berengku Jega, tuan anak tuan boru, asa adong donganmu saur matua. Sahat-sahat ni solu ma, tinogu tu bontean. Dipasahat hami annon ulos tulang on. Sai saluhutna ma hamu saut sahat tu panggabean. Alai so tong diberengkon i do ulos on. Jolo ma dongan. Hera songon dia ma pendeta. I do. Ndang arang-arang, wah, amang, arang-arang dia i do, songon dia ma. Jadi, sebagai musik nami. Atur so baga atur nami situ. Ia parune ruri situ borong lagi. Oke ma, baik ma. Mana? Adong sada parende na tarbongkar jala tarbarita. Malo marudeude. Ulasna ma, ulasna ma. Tahe bandara. Martira I ma lae, Situmorang lae do. Markaroncong, ba. Nang marule-ule. Iyo. Sahat tu na marende ma dodo. Iyo, i ma lae, Situmorang.